nanti di private kan nanti. Selamat malam Man Banta Krina, teman-teman kami Krina Bas Facebook, bagi YouTube Anita Record. Ijenda Bas beringis kalenda khusus ditampilkan kami lagu-lagu karo bernuansa pop ras gendang keyboard. Dan pertengahan kari mungkin telu lagu kami hanya live-kan di Facebook. Setelah itu kami live-kan di YouTube Anita Record. Jadi adilit kam si Bas Facebook kari banci arah kendu ku YouTube Anita Record. Jadi sebelumnya ikatakan kami bujur Man Banta Krina ibas waktu ras kesempatan si banci dengan si pakeken alu bagai banci si laksanakan acara enda alu dem kriahan ukur ras selamat malam Man Bandu Krina, teman-teman kami si ikut muat bagin guna ngisi acara live streaming enda ibas berengis kalenda. Mudah-mudahan banci kita Krina maksimal rende raspe maksimal memberikan hiburan Man Krina
kadeka-denta teman-teman ta ibas YouTube Anita Record. Rasi Jenda lagu pertama ibabakan kami sada lagu Malam Ukurku. Malam Ukurku MK menceritakan tentang kisah seseorang yang akan mau diingat seperti itu Kak. Sada lagu Malam Ukurku dengan versi gendang keyboard, mudah-mudahan nambah keruman bantah.
dalam ukurku man banduk rina nade bapa turang senina kami si megi-megi mudah-mudahan banci kam krina meriah ukur ras banci kita menikmati aludem kriahu nukur acara live streaming buro ati tedehenda ras selanjutnya ibabakan kami sada lagu sada lagu kocak perkede lampu.
unduman perkede krina perkede lama gogo. Semoga laris manis usahandu lalit kalak singebon. Krina bayar lunas perkede lama gogo gelah malam matendu. Jahikan dahindu dahikan usahandu. Bagepe kampe tambah sehat naras mejuah-juah krina perkede kami sila megogo. Sabar kamu lebih si nonton kami ya. Cek sound. Ade banci lanjut du like share ya dan komen du krina. Teman kami si bas Facebook. Cek. Cek sound. Ya, endang go mencilemik na. Oke. Iya, Anda lagu si petelukan, lagu daerah Simalungun, Serma dengan. Ya, NN, no nine. Iya, membantu teman-teman kami, Banci Iserdu dan Kari beralihkan ke YouTube.
sada lagu dari daerah Simalungun Serma dengan mudah-mudahan nambah keriahan ukur man bantah kerina. Kita lanjut ya, lagunya lagu yang kocak. Ya, lagu kocak. Ya, kita masuk lagi ke daerah Karo ya, karena tadi udah masuk Simalungun. Kita masuk ke lagu-lagu pop. Sada lagu Pergeluh Kaciwer. Mudah-mudahan nambah keriahan ukur man bantakrina sada lagu pop Pergeluh Kaciwer. Cek sound. Kita cek dulu soundnya ya, karena suaranya kayaknya nggak jelas katanya. Kata Kak Samaria Brubarus. Cek sound, 1 2 dicoba. Bagaimana Kak Samaria? Apakah sudah jelas? Share ya Kak Samaria. Oke, masuk sada lagu Pergeluh Kaciwer. Sayangi pergeluh bagi kaci werturang hisuan kendube di tengah sabar lakin be kenalau lakin be kenau dan enggong bencah ku sayangi Capi perlawas du
pergeluh kaciwer amin nagia sora agak enggo bagi perau harap-harap maklum. Ya. Ya, sada lagu, sada lagu. Andaikan kami man banduk rina kayak dengaya kira-kira sindeken perpecah kudin tanah. Raskel kita turang lembus duana sumpah maruntuh kel pagi deleng merata nindih kita ari lanair sadar la terpesirang kakak lauras bagai menindu pudun janji tandubi sumpah ma pagi lebih kesah kulawes ema pepagi turang dalam tasirah resumpah kam turang melaskan kata Rebansa aku birindu engkau terdaya nimbang kenama kam turang iba boluba medalana kenakan pagi terbuat siku dintana ija pecahna ije pagi ide-ide bonge padanku padan siku dintana ija pecahna ije pagi ide-ide
bagai menindu mudun jan cinta dubi supama pagi lebih kesah kulawas eme pepagi makan banci kita sirah bersumpah kan turang melaskan kata bangsa agun debi rindu engkau terdaya nimbang kenama kantura iba boluba piah duna kenakan bagi terbuat landu beku harap kakak lawas kal kena nadi kenaku bagi parik lawas nadi kena sarturang asalalap ke pagi lanai bumuli lengah bolong turturang dalam merata lengah bolong bus kakak tanah kuda kenang gola us turang ku sayangi lawas ngading kenangku enggome padan ku padan si kudintana ija pecah na ije bagi ide enggome padan ku padan si kudintana ija pecah na ije iya ide sudah lagu sangat cukup tinggi sekali bagiku. Pecah kuning tanah agak ragu untuk masuk karena terlalu tinggi ya. Ya bagai pelodali yang penting sehat-sehat kita kerina. Silanjutkan sada lagu nari. Dong sekali masukkan kami ku YouTube Anita Record ya, gelah banci kam kari beralih bagi atendo penggemar kami si nonton kami alihkan ke YouTube Anita Record. Adi sibas Facebook dengar kam buka YouTube ndu darami Anita Record. Gelah banci kita jumpa bas YouTube. Gelahna sekali ipripatkan Facebook kita. Silanjut ke YouTube. Facebook ta silanjut ke YouTube. Sada lagu ibas albumku Salah Pilih Bibi, ciptaan abang kami Verly Sitepu. Menlaku pegawai negeri para cibalku kimpi mesepi jadi cakap ijabu bibi perbahan aku pengangguran eme usur jadi pandangan ranan sumbang siman begin ke
de banari siukat babi go keribuluh jadi pelangkah ugange deba si permen bibi adila beluh aku langkah terbahan aku lama rupa janah lama kagak teridahkal aku lah beluh perban meserang babang pergeluh buah salak si buah jambu tutung sukat ibegang jambe adina anak enggok rejabu olah min rubat perbahanan de nama karo uganya nindu kam teman geluhku asa ngasuku kamku kelengi kam turang kutani kami perban laku pegawai negeri percibalku kimpe mesepi jadi cakap ijabu bibi perbahan aku pengangguran eme usur jadi pandangan ranan sumbang siman beginku kerah ikan teri tutung-tutung ikan pari lalit santan jine si begang sabi salah pilih dilaki banci dengan buah sambari tapi aku endah salah pilih bibi buah salak si buah jambu tutung sukat ibegang jambe adina anak enggok rejabu olah min rubat perbahanan di mama karo uganya nindu kam teman geluhku asa ngasuku kamku kelengi kam turang kutani tami
banci dengan bue sambari, tapi aku endang salah pilih bibi. Tapi aku endang salah pilih bibi. Ya, sada lagu salah pilih bibi. Mungkin labau kisahku, tapi sada kisah mungkin penciptanya ya, abang kami Perlis Tepu. Ya, Gundari kita beralih ke YouTube Anita Record ya. Oke, Man Bandung Rina si bas YouTube. Bas YouTube kami salam menjuah-juah Rina Man Bandung, bas YouTube Anita Record. Gundari kami go beralih ke YouTube. Gelah banci nonton Krina bas YouTube. Buka YouTube dulu. Sebab bas Facebook kita nggo ngadir deh. Sebelum ya, cenda sada lagu kundeken maka kubreken man bintang tamu abang kami atau turangku. Sembiring mergana ya. Sada lagu ula gantung-gantung. Selamat datang Ting. Anak Sukababo. Kelendar nyota Nyonya Tarigan. Sada lagu ula gantung-gantung ciptaan abang kami Ferli si Tepu. Salam mencuah-cuah Man Bandung si nonton kami Krina Bas Anita Record. Sada lagu ula gantung-gantung. Si pernah kundaikan juga di dalam VCD kaset. Karongku turang morang kalateku kugang dia si banarita karena ati tangena kita redalan saja dekah kita teman saja sayang ku sayangi turang morang kalateku ugang dia surandu karena arita dekah kita ngerondong saja labokin main adi main saja
sayangi turang morang kalatiku ugang India suras surandu karena ari-arita dekah kita ngerondong saja labokin main adi main-main saja deh mama karo ugangi pagi jadina pagi pertura dilat makalabang Biring katakan biri bentar katakan bentar Biring campur ras bentar jadina Surah-surandu ugange pemindondu biring lanai bongasup adilalan igantung-gantung sada lagu gantung-gantung salah-salah ruan isang lah bawa baba. Yes bener. Ya cenda dilakukan kami manbandu turang kami. Desprianta sembiring kam sekali rendah tur. Aku nggak kuakap dekah saja deh. Iya endang kok sadamik jena. Turang kami sembiring mergana Desprianta sembiring. Mari turang kam mencuah lebih manbandu siapa lebih penonton ta naikkan dulu vokalnya lang geloh laka kari cek mencuah-cuah turang mencuah-cuah kak siapa lebih penonton ta gelah kita ngerana mencuah-cuah lewat mantang Rina si nonton kami. Di Bas YouTube Anita Record. Kakakku Anita Record. Anita Record. Oke, bujur turang. Agia selamat datang nih kami Manbandu ibas buro ati tedeh Anita Record enda ya. Jenda jumpa kita Krina Rastim Krinana. Jendang manggotan rendu. Enggak pernah enggak mani na bangku. Emang gua oma-oma kali ya. Ya, enda perkibota tarigan mergana. Krina cenda tarigan nih, hampir Krina. Termasuk kembrahendu, calon kembrahendu. Jadi kam turang janarikin kutanta. Kita kabung nari kak. Kabung. Sada ku tak harus dokter me. Oh, dia anak kabung melala dokter. Dokter perempuan, kandungan pelit, dokter segala macam makin.
Iya, anak kabung kepeken, sadaku teras dokter. Jadi kam status ndu nandangi empo lajang atau gagal lah tak sinonton kita nda. Nandangir jabu. Agak siapa lebih anak kuta kecamatan Barus Jahe. Majuh-majuh halaman Mandu Krinas, Kecamatan Barus Jahe. Ainda aku putra daerah Kecamatan Barus Jahe nih. Dan nendu turang du sigalang akel. TK dengan TK. Jadi jenda tenahkan kami murah-murah banci menghibur Krina Pensta. Baba lagu kesayangan du suara emas du endamik nanti. Pasal 2 Walusana karya cipta Bang Ferry Sepul. Kawan-kawan ku padang ulan, sumpah aku teman rekuan nane tiga du bejel mana ngaku ya sisa dengar Ciremna segel manisna ngerana pe sengedur mana nane tiga bicara bengko janda labo urak ateku ngenang Eda pola cuma kenjulu Eda nurung kiam kububu Mereka diola mama rindu Dilakin surung kena man bangku Nade tiga Ijakam sedekah kena Dari kami dua anak berbahan janji kami sumpah tak kurang ku pakai bajuku baru pakai lolos sepatuku gantilku ban genitku barisku ban para buku telah tertarik karena detikana bagai hatiku asaban kalaku tertima-tima gajah kahuran dume saksi hatiku cena nandetikan siku timai-timai enggo sabar singa nengsa berbulangan aja mana menam kelaku ya kena orang diko menang kelaku menam masuk penjara terdakwa kanginda mabirindu pasal 2 Walusana
sabong urat hati mengenang. Enda pola juma kenjulu, enda nuru kiam kubu, mereka diolah mama biringdu, dilakin surung kena man baku. Nade tiga ijakam sedekah enak. Nade sadari kami dua Rebahan janji kami jumpa tak kurang. Ku pakai bajuku baru, pakai lolos sepatuku, dan hilku ban genitku, barisku ban parapungku. Telah tertarik karena detigana bagai kelme hatiku. Saben kalaku tertima, gajah tahu jadi saksi hatiku cera. Nanti diganti timai-timai, engkau sabar singa dengsa, perbulangan jelmana, menam kelaku yadu kenal. Oh hatiku menang, kelaku menang masuk penjara. Terdakwa Galminda mabirindu pasal 2 Walusada. Nade tiga wakaf liasna di bahasaku la jumpai ina. Nade tiga bujur melala lasaku naku terdakwa. Bujur ada dua ina. hatiku kambule aninganku ciu-ciu dengan telinga hatiku menang ngekenan duwe
andume Bundari aku kurang ibu di kendung orang tua lah senang kam nge batang na kebekenia agingku lah tampil mesra tambah bagi kendu cakap imbangku tambah tinggal kendu ranan sintera ekel rebanca aku lawas ikutan nari enggo kia pagi kena recabu labo ateku maura latiku cia jumpa nge kita pagi pas ada masa ulah kelkam melewat perkuan kenikel pagi aku nane karo ulah kelkam melewat tataplah pagi aku durang-durang orang tua lah senang kam nge batang na kepekenia nadi karo lah tampil mesra tambah bagi kendu cakap imbangku tambah tinggal kendu cakap simuro ekel rebanca aku lawas ikutan nare enggo kia pagi kena recabu labo ateku mora latiku cia jumpa nge kita pagi pas ada masa ulah kelkam melewat perkuan kenikel pagi aku nane karo ulah kelkam melewat tataplah pagi aku durang-durang Ujuras mengganggu mata kerina
Bujur manturang kami Desprianta Sembiring Kembaran. Semoga semakin sukses ibas usahandu ya babi panggang. Bagepe usahandu atendu rendai YouTube channel YouTube ndupe semakin sukses ya. Sekerina surah-surando lampas jumpa atendu ngena. Kencanggo jumpa atendu ngena pagi tenahkan kami mekin. Sada lagu kundaikan lebih man bandu krina. Habis tempat. Siap-siap kam bintang tamu kami. Siapa yang dikena lebih sehe? Sud kena lebih. Sarian natarigan ya. Lang aku sering ko akap lang duit pekena lo dali. Penonton kami pe siatendo rendai bancika kam rendai. Adila kam reh kujenda rumah ndo kam rendai. Sada lagu habis tempat. Song isahan icekan debiring bergehen. Tapi ku idah cirem dusi melumate turah menam-menam latih kue lanai ku gejar. Tapi ku ingat ranan dusi medate kakak
ibas pusuku kena kal ngenjang habis tempat. Sentura oh lagi amis aku irawa indu adila naikam tetura nang dangi aku sibuk buktikan ikut-ikut kelpanggi aku bas motor dengan catura antara penumpang na ibas pusuku tamkal ngencang habis tempat ibas pusuku Endah sada lagu habis tempat, mudah-mudahan nambah kriahan ukur man Bandu. Lanjutkan kami sada lagu Kujange. Sada lagu Kujange, siap-siap kam, agi kami Sariana.
lebuhina bagi tiga binang sayang endan dau kalgiasi kita sirang koturang arah telepon kari dalan ngerang nama sayang turang mama karongku turang jadi hatiku ku cakal kenaku darani ku canye ku canye ku canye kenaku darani ku canye ku canye ku cakal kenaku lebuhi. Ya, siap-siap bintang tamu teh sabar kam Krina. Sada lagu kuda gara alias baju gara. Tanda merah. Siap-siap kam Nyonya Tarigan Mama Jepri. Kam penyanyi dangdutna.
bujur Krina Man Bando si terkait. Bahasa acara live streamingin dah, bujur man penonton juga. Man Bando adik kami Serena. Nade gesti. Mana Facebook na. Nade gesti. De gesti mana. Ya nande ya. Enda nande indah ya, guru. Enda nande kaya enda gelar napu buat mik do. Nande bernong buat mik do ya galah kusungku ni kam lebe nande kaya kin kam nande bernong ni nakaraja. Majuah-juah Man Bando. Majuah-juah nande miring. Nande tigan. Selamat malam. Bergisi muhuli. Selamat datang, dikatakan kami Man Bando gabung dengan live streaming buro ate tedah. Ya, bas Facebook dun de gesti ni nandai la tengah kam nandai berenong. Eka dah dua dirimpal bagahkin. Oh, disikin si berenong Janarikin si berenong oi nandai lateng. Belu-belu henusur. Oh nandai lateng. Ijakin dilakin udai gosunun kendu. Oh sekali iya. Gara si berenong. Oh bagayami. Iya, banci baba kendo lagu-lagu piga, lagu kesayangan do. Adi banci campur ya dengan lagu Simalungun. Oh iya aku tandu. Ini adekku ya. Ini gua gelarna keturunan dari opungku dari arah Nande. Masih ada hubungan darah kami ini. Jadi ia berutarigan bre saragi. Nenekku berusaragi. Arah nandeku endam kempuna nenek kundai enda. Jadi iya aku sebenarnya di lo iya eda. Lape katakan lebih ikutan do ya. Kita ujung Meriah Nari. Kecamatan Gunung Meriah, kami Kabupaten Deli Sedekuta. Serdang. Jadi sedekah henda ngoyambor marinda langsing. Ngo gundari ngo sukses. Ban sukses nama kata di genturang dulu bareda. La sukses. Oh sukses. Tahun 3 kamu mulai aktif rendai kira-kira. Iya ngadi-ngadi. Iya lah terikut-ikut iya. Rendai yang ngadi. Hati-hatina saja. Enggak pernah rekaman setidaknya. Kai lagu undur rekaman, lagu Kai Barenda. Si pertama. Lupa aku nih. Lakin ukurna. Jadi nade keyboard. Maka pas nade keyboard lah nade bernong. Nade keyboard. Ya jadi adi lain ingat na tahun 3 ia rekaman lagu Kai si pertama nade kena. Baiklah, deken saja lagu kesukaan do. Semoga sesura-surandu jenda nari terus kepudi. Amin. Bujur nanda biring. Iya, bergisi muhuli, membanta Krina. Ega lancar na usaha dueda Anita Record.
mukaku bas tunduh nari sayang ku kelengi ning kula ku geja Sirang hanta bertiganku labu perbahan arih tala tuduh orang kuat bertiganku lanai siangkan silagin ukur makalah salah bebeja bunta sirang lebih kita duana mulih wari telep pagi kita bertiganku Serku pusuku tangis gelaku yakin selembar surat cerita
Bujur ras jojo kita krim. Oh, ya.
tiga nindu Uga kelnya kuban ngelupakan mabirinya Malana suruh kin matawari ku kapulatakna makana banci mabiringku kamku lupakan gelah gotah du mama biringku desirang nindu tigan lang asuh gelah gotah du mama biringku desirang nindu tigan lang asuh Cek sound. Agenda ndenggon-ndenggon sindekan laguna urat naronggana. Agenda sindekan kami harus jopi lagu perpola. Bisa nggak jopi? Jadi lagu apa? Cantik main boleh? Boleh? Cantik main boleh? Ini lagu apa yang kamu tahu? Aku lebih rendah lah, marilah. Biar sepatu dengar ya. Pakai sepatu dulu lebih. Sada lagu, marilah. Ciptaan Kila Luther. Mama Jepri Mama Tigana Nyonya Tarigan masuk ke depan termasuk lateng marilah mari ku cinta Mama Tigan si persadalah hari-hari taduana Mama Tigana
kenalkan lebih. Endan nande lateng. Endan nande Jepri. Emkap kemberahan pencipta lagu layang-layang peltep bagai pekerbo kena kiling. Istri dari almarhum abang kami Samoa Tarigan. Bujur ting. Yang membantu adik kami Jopi Tarigan. Putra dari almarhum. Pencipta lagu layang-layang peltep ras kerbo kena kiling. Jopi Tarigan. Ya, Majojua, cendak pertanakan gelarku Jopi Aja Tarigan, ku babakan secara lagu judul Jantung Hatiku, ciptaan Bapak Sudarto Sitepu.
Ya tidak akan kasar lagu sir judul Gelahman Bandu ciptaan Jadikan Ginting.
Mujur man bandu adik kami Jopi Tarigan ya. Sukses ibas karir ndu lampas jumpa atendu ngena. Ulan dekah-dekah sa. Ya, Gundari si pasang kulcapinta, si dari tadi belum ada kulcap ya, jadi terdehati. Sada lagu tengah bernyi simbages. Landek kena arah emperena na ke, lalu ke tengah kena. Silit pasangan na mis baningan na. Silar pasangan darami pasangan na. Kuta tablangi meganja kita ndau silang otura aku izin labanci terpede. Entah engkau kinaku lupakan kina, entah engkau kinaku sambari kina, maka bagenda kertang dagingku baba, ku ingat kena mata la tunduh turang mama karongku.
Ku tatap langit meganja, kita ndau sirang otura. Aku izin dah lanai kah terpeda. Entah engkau nande biring lupakan kena, entah engkau kinaku sambari kena, maka bagenda kertang dagingku baba. Ku ingat kena mata latulu karo mamang karungku. Kita ndau sirang oh turang, ike par lawit simbelang. Katakan siti oh angin, aku izin dah lanai kah terpeda. Aku izin dah lanai kah terpeda. Man Bando bintang tamu kami. Apa ikam lebih nande lateng buka kira-kira. Entah apa lebih si adik kami. Mana sih? Deri Purba. Ya, Deri Purba lo baleng nari. Uga duet kita sekali Deri. Terdaram-daram, ada lagu terdaram-daram. Lagu perdana kami duet enda, Deri Purba. Turang-ningku suari berengi, tujaken aku darami. Enda terbarang-barang pelaku turang, tujaken aku darami. Enda terbarang-barang pelaku turang, tujaken aku darami. Turang-ningku suari berengi, tujaken aku darami. Turang-ningku suari berengi, tujaken aku darami.
giring iteru delana meganja ike parlawit nasi belang nade giring iteru delana meganja kami Deri. Lanjutkan lagu ndo, kamu lengali rende.
Ya, jeda kubabakan menda sada lagu. Berakam kelina si nonton live streaming kami anda terhibur. MK sir judul Sada Lagu Man Bandu. Enda khusus man nade ginting. Lihat si nade ginting. Ada, iya. Sehat-sehat kamu terus nade ginting. Cawir kamu tua. Amin. Labuban di sana kota Medan, maka lengat terpedang kenaku. Labuban bergena beras tagi, maka matang kulaban cikulu. Mecer pesuh kueti ugang endaku bahang sekempet hari mangkalkan kami basmi tiagi. Labuban jilena ke sorangku kundekan sada lagu man Bandu. Labuban beluh aku ergitar CFG ngencangkan jari-jariku. Tede hatiku kena iti ugang endaku bahang dudukin pekari tangkalkan kami basmi tiagi. Ulani basnipi ngenca jumpa bayang. Ulani dekahan aku terbayang-bayang. Uekan ikutkan dagi aku turang semani kinte hatiku ulah sirang. Baginda kekenanamna adi paksana jatuh cinta barang pedalin ku rumahna krina bagi bunga. Tapi ni temannya tak kencang kunekam pagi putus cinta barang pedalin ku rumahna sekegelapna. Labuban jilena ke sorangku kundekan sada lagu man Bandu. Labuban beluh aku ergitar CFG ngencangkan jari-jariku. Tede hatiku kena bayang ugang endaku bahang tundukin pekari tangkalkan kami basmi tiagi. Ulani basmi pi nganca jumpa bayang.
aku turang semeni hinte hatiku ulas sirah dage daku pekenanana adi paksana jatuh cinta dalam pedalin kurumana kena bagi bulan tapi di teman katakan kunekan pagi putus cinta terang pedalin kurumana kena bagi bulan. Ya, janda Abang Selalu Kocak MK Serjudul Penipu. Mudah-mudahan kamu terhibur lagunya. Bagi bulu berindu mengenalkan soradu, tapi ukurdu telah penasang sembilu. Kami tani duadu tentang surah-suradu boleh kena
Kemudian diri aku terlanjur sayang, untuk dia sina sana ku berbadu. Darimu teridah si bunyi-bunyi kendu, asara genteng lanaiku tekman badu. Adi basir kere nomor 81, tatapun kamu huni ketekam penipu. Adi basir menang cinta itu cinta palsu, tatapun kamu huni ketekam penipu. Panas Pak. Kumpulan sama tiga siniani pusuku, labu pernah liduani dubangku, hati yang terengkepe dan ditimbang kayangku, lagi-lagi kopi ayam ayamku. Kemudian diginting aku terlanjur sayang, untuk dia sina sana ku berbadu. Darimu teridah si bunyi-bunyi kendu, asara genteng lanaiku tekman badu. Adi basir kere nomor 81, tatapun kamu huni ketekam penipu. Adi basah tengenah cinta itu cinta palsu, ladias dua telu rondong simpanan dulu. Ya, bujur terus berjuang-juang membantah Krina. Ya, mankam MC, mari. Weh. Cek sound. Bujur man bandu agi kami dari Purba kai kam dari. Uwe sahala tah kai bagi. Purba si malungun kutah nga adik kuta kami pes. Si Boro. Si tu mondrong. Lang petarigan nenda boy kelar si malungun ngekrina. Lolit kalak karo kuah kape. Purba si langit, purba si Boro, tarigan si Bero nina. Purba tua, purba tambak, tarigan tambak si Yanto. Kam tarigan kai. Si Boro, purba si Boro. Girsang nina, tak kena tarigan girsang, lang girsangia. Gersang alias tandes ya kan. Iya, sampai lenga si bagikan bintang tayang paling top. Kap
nande lateng res bapa lateng. Ibas beringin sana indah. Aku rendai sada lagu Belora Sontil. Iya, purba tambak dia doham. Romaham sunon. Belora Sontil do laguna. Asay bayan makul capinai. Asay jenges laguna. Romaham hujon. Molohita ganu panijon halak si Malungun dan halak Batak don. Penciptana netipera baru bangun. Bangun. Ulah kari kita tutang. Purba Tambaki, Purba Siboro. Ya sekali nari pe pesah kami, adik-adik kami, sikitik kelang ya. Si sedang-sedang sing dong udah nak prana, dia tendur lajar rende. Asa beluh kami, banci rekam kujenda ajari kami, sangat live saja ya. Ulah kertip wari kamrah latih kel. Si Athena jadi penyanyi. Sebab nande biring go metua. Gelah gantian kita sekali. Sing udah dengar aku datas, sura-sura kami. Ma bagai Yanto. Si Dilo penyanyi-penyanyi. Si Athena si berbakat, gelah banci ya rende 2 lagu, si tamakan ya. Aku YouTube gelah banci jadi populer, dipublikasikan ibas YouTube. Belora Sontil ciptaan kakak kami. Nandai nangi, Netivera bangun. Dung sedenda sikap-sikap kam. Nandai lateng si sunun kena perbulangan na. Sadar nambah kelunguna apai nari rukut udana nambah kerisona meriso penggejapenku ku sayangi Labowi sepe teman nerjakan Belora Sontil nge lalabas baba latih ertangkel rukur si sada waringgo ban dabuhku gelapna tertulih-tulih ngerusur aku kulaba jelma mentas
kena kuaka tundukkan padamkan laban citaya tarung ngukuri siate ku jadi bagi hatiku si pepalam ukur serbu nade biring endah sampati aku udan sampati aku angin rekusur minukur siate ku ngena galah tingkahna rehmin ia rendahi aku adilatin temanindukin nande birindu aku entah asal lalap ngepagi temanku belora suntil boy sepe teman nerjaka belora sontil nge lalabas baba lalap ertangkel rukur aku sisada waringgaban lanaikel ku geja tertulih-tulih ngeusur aku kulaba jelma mentas kena kuaka tundukkan padamkan laban citaya tarun ngukuri siate ku ngena katawari digangere sayang kundai nina ukurku si pepalem ukur serbut nande biring siate ku ngenandai gelah gerahia di tingkahna rendah
sontil adila sang patindu kinande biring duaku entah salalapnya pagi temanku belora sontil. Sada lagu duet kami lebayan loteng, sada lagu nih nandai, lagu Elvi ya dek, terakhir kari lateng, tapi terakhir lateng bagai kinar UDP mantap banget. Satu lagu Simalungun yang berjudul LP kami duetkan. Sada lagu Elvi ciptaan Boto saya Damma Silalahi. Dohokon merek raya otik pelang husaka putus sonomu hubungata gabe matakas maula jolmana maharga.
bahena songoni parbaheni nabayakin lang palata di ngausonon tarlungun-lungun. setengah 12. Kuluruskan lebih gelarku sariana buru tarigan. Aku labo nade gesti nade miring. Oh, nade permen du pelolit. Kam nade sunun. Aku nade sope. Ada gaya. Nade lateng. Uga kira-kira. Udan. Adi nade lateng udan petahan kenang. Gelar na pelateng. Iya, man bandut kali. Nande lateng persilahkan kami ya. Lah siat selopku Bandung nande lateng. Selopku PU nomor 37 kampe nomor 45. Ya di laut teman dun nande tualah. Nande kai deba.
Ande lateng laguna Iar Bansa. Dilawi konco-konco andu Krina, sembuyak-sembuyak andu teman-teman durdalan. Ya teman, mari bermuang-mumbang. Mari ting. Basi kangi. Joget kita mari ting.
Kerbokilin, ciptaan perbulanganku almarhum Samoa Tarigan. Ucur.
Iting. Go baba kena lagu Bapak Tengah Jabu Tarigan Mergana. Lagu terakhir bas kami nari MK lagu mejuah-juah. Ngatakan cama mejuah-juah kita krina. Rirang-rirang gumpari, rirang meruah-ruah. Sirang ya kita tisik nari. Persirang teme mejuah-juah. Selamat bobok, selamat beristirahat manbandu krina teman-teman kami.
selamat bobok man banta krina, bujur man bandu krina si nonton kami. Ulah lupa subscribe YouTube kami Anita Record. Raspe pagi berbetahkan kami ibas Facebook adilit dengan kita acara. Managi-agi kami silit ukur durun daerah selandek bancika kita communication. Bagai peman bandu pemusik kami, thank you very much. Sukses selalu Basda Hindu. Adimboy job bagi-bagi. Yang merasa banyak jobnya, thank you.